Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les mini pancakes. Ssarameɣ la recette ara wen-id-ɛeǧben. Qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d le blender, ad rẓeɣ ɣur-s snat tmellalin. Tzemrem ad txedmem s ubatteur. Kif kif. Dagi mi rẓiɣ snat tmellalin ar daxel, ata akka tettwalim. Ad tent-id-teswejdem deg yiwet dqiqa, mačči d lḥaǧa yettaṭṭafen afus. Dagi sɛiɣ 40 grammes n sskeṛ, à peu près snat tɣenǧawin timeqqranin n sskeṛ. Ad s-rnuɣ dagini une pincée de sel, ciṭiṭuḥ n lmelḥ, la vanille, akken i tettwalim. Tteffɣent-d d tixfifanin, yernu mačči d ayen yuɛren, dqiqa ad d-wejdent. Dagi ad terwim timellalin-nni akked sskeṛ-nni alamma yefsi. Kan akken, quelques secondes kan akkenni, ad nɛeddi ad s-nernu dagini 40 millilitres dagini n zzit, akken i tettwalim. Dagini ad s-rnuɣ 160 millilitres uyefki. Dagini diɣ ad t-rwiɣ akkenni quelques secondes. Ad nerwi mliḥ ayefki-nni, zzit, timellalin-nni. Hatay kan akkagi, nniɣ-d quelques secondes. Ad s-rnuɣ dagini 200 grammes n lfarina. Alors, deux œufs, une pincée de sel, 40 millilitres d'huile, 160 millilitres de lait, 40 millilitres, pardon, grammes de sucre, la vanille et 200 grammes de farine, un sachet de levure chimique de 11 grammes. Imi s-rniɣ, twalam, 200 grammes n lfarina, rniɣ-as tacekkart-nni n 11 grammes la levure chimique, rwiɣ-t irkelli, ha-t-aya nɛeddi ad tt-id-nsubb dagi, nekk ad tt-id-xedmeɣ i la crêpière, neɣ ad tt-id-xedmem i lmeqli kif kif. Dehneɣ-tt ciṭiṭuḥ n zzit, akken i twalam, sefḍeɣ-tt. Dagini ad tent-id-xedmeɣ, nekk d timecṭuḥin, tzemrem ad tent-id-txedmem d timeqqranin, la taille i tebɣam. Nekk bɣiɣ ad tent-id-xedmeɣ dagi d timecṭuḥin. Ha-t-aya dqiqa ttewwayent-d, tteffɣent-d d tizeggaɣin, d tixfifanin. Ha-t-aya ad ɛeddiɣ akk ad tent-id-qelbeɣ irkelli, ad tent-id-ssewweɣ diɣ i lǧiha-agi nniḍen. Akken teẓram, igerdan ḥemmlen les pancakes-agi, surtout akkagi le goûter ṣṣbeḥ. Ha-t-aya amek i d-tteffɣent, tteffɣent-d nniɣ-d d tixfifanin. Ha-t-aya imi d-ssewweɣ, ad ɛeddiɣ ad sefḍeɣ diɣenni ma crêpière. Ad nɛeddi ad d-nernu tiyaḍ nniḍen, akka i twalam, ur ɛeṭṭlent ara, ad nessewjed-itent-id. Ha-t-aya, ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Waliwet amek i d-tteffɣent, nniɣ-d tteffɣent-d, Allah ibarek. Ha-t-aya nɛeddi ad tent-id-neqleb. Ha-t-aya mi wwant irkelli, ad nɛeddi ad tent-id-nekkes alamma d ayen i tfuk la pâte-nni. Tteffɣent-d, Allah ibarek, aṭas i d-yetteffɣen i la quantité-nni i kent-id-fkiɣ, snat tmellalin, tteffɣent-d la quantité tameqqrant, Allah ibarek. Ala, ssarameɣ la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i leḥbab-nwen, les amis-nwen. Ha-t-ay, ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ ad d-ɣreɣ akk les commentaires-nwen. Ma ur n-rriɣ ara les commentaires-nwen, xeddmeɣ-awen un j'aime. Ça veut dire dayen ɣriɣ akk les commentaires-nwen, aṭas yid-wen, Allah ibarek, surtout di la page-inu Facebook. Win yettabaɛen la page-inu Facebook, ad wen-id-iniɣ tzemrem ad tabunim ar TikTok, neɣ sɛiɣ daɣen la chaîne YouTube Les Délices de Samia, la même photo, am tin n YouTube, am tin n Facebook, et am tin n TikTok, et Instagram daɣen. Ad ssiɣ ad wen-id-xedmeɣ les lives sur TikTok, ncallah. Je vais essayer parce que mi ara txeddmeḍ akkenni du lundi au vendredi, deg ṣṣbeḥ ar tameddit, c'est vrai ur nesɛi ara lweqt, nesɛa lxedma-nneɣ à côté. Je vais essayer mi sɛiɣ lweqt, neɣ akka les week-ends et tout ça, ad ssiɣ ad wen-id-xedmeɣ akkagini les lives i TikTok. Ssarameɣ ad d-truḥem ad twalim les lives-inu, et en même temps ad yi-tencouragim. Ha-t-ay dagini mes pointés irkelli, dagi ad tdikurim ayen i wen-iwejden deg uxxam. Nekk xedmeɣ-as dagini lmurǧan akken i twalam. Neɣ akkagini le chocolat, le caramel, nniɣ-d ayen i wen-iwejden deg uxxam, neɣ ad s-txedmem juste ciṭuḥ le sucre glace, ad tsersem les framboises, les fraises, les fruits i tḥemmlem. Agi rniɣ ciṭuḥ la pistache, rniɣ ciṭuḥ dagi les amandes concassées. Ssarameɣ nniɣ-d d la recette ara wen-id-iɛeǧben, ad tjerrbem i warraw-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Qqimet ur ttruḥut ara ad twalim la suite la vidéo.